kulandirani ife ku Streams of Light Ministries. Muli ndi ife topitiriza ndithu kuchita nalo Bible ndithu Bible loka. Tikuyankha ndithu mafunso amene timakhala nawo kukhuza Mulungu amene tikupembedza ife. Tili pafunso namba 5. Yesaya 9:6 audiyani pakuti ife mwana wakhanda wabadwa, kwa ife mwana wa mwamuna apatsidwa, ndipo ulamuliro udzakhala pa mapewa ake, ndipo adzamutcha dzina lake Wodabwitsa, Mulungu wamphamvu, Atate osatha, Kalonga wa mtendere. Yesaya 9:6 imeneyi ndiyosangalatsa kwambiri, ndi ulosi wamphamvu kwambiri. Ndereka maona ulosi umenewu, kodi Yesu Khristu akamakambata zakhala Atate wamphamvu, Kalonga wa mtendere, kwa anthu ena chimene chimakhala chikufotokoza Trinity. Kumalete ndoni mfundo zingapo, kodi Yesu Khristu ngati Atate osatha akhala bwanji wachiwiri wa Utatu wa Mulungu? Paja Utatu wa Mulungu Yesu Khristu ndi wachiwiri, mono ngati iyi kwamba za Trinity, Yesu Khristu ali woyamba, salinso wachiwiri. Ndiye ngati ali Atate ali yendo, this ndizikizana bwanji? Isiye so ngati ali Atate osatha, ali Atate munjira yanji? So ndi ulosi umene mwakamba za kubwera kwa Yesu Khristu. Amafunika akhale ndi Tate, mono amafunika akhale Tate mwanjira ina. Ndiyete ndonene Bible tili zokute Bible imene ikuti no ikuti bwanji. Tifuna tivesese nkhani imene fandi nkhani iko. Tiyete ndonene Yohane 4:19-20 unaona mkazi ananena ndi iye, Ambuye, ndizindikira kuti muli mneneri. Makolo athu analambira mphiri, ndipo inu munena kuti mu Yerusalemu muli malo oyenera kulambira anthu. Mwanjira ina panali Asamariya ndi Ayuda. Tifuna tivesese mbiri ya Asamariya ndi Ayuda. Ife ngati tivesa mbiri ya anthu awiriwa, sititha kuvesa nkhani. Ifatano anthu bagulu awiri anthu amadana kwambiri. Okay? Kona amadana chifukwa chanyani? Alright? Tiye tionene pamenepa. Ndipo tifuna tone mbiri ya anthu amene achifatano pamakhala ndithu kudana kwaukulu kumene Yesu Khristu anayamba kufotokozera nsimame. Tiye tionene umene kuti no Ayuda abwera bwanji anga zokhala bwanji. Tiye tionene Jerome 16:16 paja makangana tonombopembeza mu phiri ya ife timapembeza mu Yerusalemu kana kuti imene mabwera ndi pamene. Tiye tionene Jerome 16:16 naona kuti amuna onse azioneka pamaso pa Yehova Mulungu wanu malo amene iye adzasankha, katatu mchaka, pa madyerero ankate opanda chotupisa, pa madyerero a masabata ndi pa madyerero a misasa. Ndipo asaoneke pamaso pa Yehova opanda. Machilena ali mchipululu Mulungu analangiza nati amuna onse akufunika zipita kuti malo amene ine nditasankhe. Okay? Amafunika ati Ayuda onse amuna azipita ku malo kumene katatu pachani pachaka. Izi zinali mchipululu. Kodi Mulungu wa Yehova anasankha malo? Tiye tionenepa 2 chapter 6:5-6. I don't know. Pambira tsiku la kutulutsa ine anthu anga mdziko la Igupto, sindinasankha mudzi uliwonse mafuko onse a Israeli kumangamo nyumba yokhalamo dzina langa, kapena kusankha munthu aliyense akhale kalonga wa anthu anga Israeli. Koma ndinasankha Yerusalemu kuti dzina langa likhale komweko. Ndinasankhanso Davide akhale mfumu yanga ya Israeli. Tikuona amene paona tono Mulungu pambira nthawi imene anafotokoza zimene za Mose, sanasankhenso anthu ena kuti akhale anthu ake. Panalibe anthu ake. Pepani sanasankhe malo amene angekepo dzina lake. Okay? So sanasankhenso munthu ena aliyense, funde mmene afuna zimene. Sanasankhenso munthu ena aliyense kuti akhale yani? Akhale kalonga wa anthu ake. Koma Mulungu anasankha yani? Anasankha Yerusalemu kuti dzina lake likhale kuti kumene. Mwanjira anthu amafunika katatu pachaka apite kuti pa Yerusalemu. Ndi anthu amapembedza ku Yerusalemu. Ndikuona zimayo chamafunsa Yesu, ife timapemphera kuti ku phiri, koma inu muti zipemphera kuti ku Yerusalemu. Kodi akulondola ndani? Mwanjira mfundo ina tipemphera uku, inu mupemphera uku. Tipemphera gulu ili, mupemphera gulu ili. Gulu lolondola ndi liti? Okay? So icho chimene chinachitika kwa Israeli kuti azipembedza ku Yerusalemu, anali ndithu Mulungu amene anawauza. 1 Mafumu 12:16-17 ati ndipo pakuona Israeli onse, ndiye chinachitika nchani kwa Israeli? Paja panali mafuko 13, 12 ndi amene anapeza tuma anagawa malo, koma ana Alevi sanapatsidwe malo ena aliwonse. Okay? Ndiye chinachitika nchani ati mwana wa Solomon amene
anabwera ndithu pa nthawi imeneyi kuti afotokozere anthu kuti azilamulira motani. Ndi akuluakulu anamuza akulu mwauza kuti anthu amauza anthu amene akuti no iniyo mwalemesa zochitika zawo simuzapatsa msonkho kwambiri. Ndi anafunsa chinyamata aonana akuluakulu anafunsa chinyamata zakana muzati akulu mwaoneseni ndi munthu akulu kwambiri muzafinya mwaoneseti azoti ine ndi mfumu. Ndi atapachita zimenezo anthu anaukira ndithu mitundu 10 inaukira nyumba ya Davide. Okay, amene nthawi imene amalamulira anali mwana wa ndani wa Solomo. Tendo nene 1 Mafumu 12 verse 16 to 17. Ndipo pakuona Israeli kuti mfumu sinamvera iwo, anthu anayankha mfumu, tili naye chiyani Davide? Ife tilibe cholowa mwana mwa Jese. Tiyeni kwathu Aisraeli inu, yang'anirani nyumba yako Davide. Momwemo Aisraeli anachoka kunka ku mahema awo, koma anacha Aisraeli akukhala m'midzi ya Yuda. Rehobowamu anakhala mfumu yawo. Ndiye tikuona apa pamene akuti no patapeza kuti Israeli anakhala pawiri. Mafuko 10 anapeza kuti watani amukira mfumu ya ndani ya Yuda. So Yuda ameneyo anasala yekha, ndipo Yuda amene amalamulira fuko la Yudalo ndi fuko la jani la Benjamin. Mwachifukwa kuti Yerusalemu anali kumene kuku Alevi so anakhala aphatikana ndi fuko la jani la Yuda ngati mafuko atatu. Pamene mafuko 10 onse anakhala kuti kutundapo. Pachatanano Alevi analibe cholowa china yonse. Right? So tikuona no panasangiranso mfumu ina kuti ku Israeli ku. Ndi mafuko 10 amatchedwa Israeli, pamene mafuko atatu awa amatchedwa kuti Yuda. Okay? Iyo ndi mbiri yake. Right? Tendipitize nomeneko. Utakuona kuti no tuchitika chani 2 Mafumu chapter 17 verse 17 ndi 18. Now no napitanso ana amuna ndi akazi moto, nawombeza ula nachita zanyanga, nadzigulisa kuchita zoyipa pamaso pa Yehova, kutsa mkwiyo wake. Chifukwa chake Yehova anakwiya naye Israeli wakukulu, nawotcha pamaso pake osala mmodzi koma fuko la Yuda lokha. So ade nawotcha pamaso pake otsala mmodzi koma fuko la Yuda lokha. Mwachitayina zina chitika zina kuti no mfumu ya Israeli angosankhidwa, eno nato anthu anga azipita kuti ku Yuda akapembedza katatu pachaka. Inayamba kupanga mafano kumene kuti anthu asazipita kuti kumeneko. Ndipo ichi chinali chinthu chachikulu kwambiri, chifukwa kuti no mafano mafuko 10 amene mafano ndi amapanga kwambiri, Yuda samachitanso mafano mofanizana ndani ndi mtundu wa Israeli. Ndiye tiona kuti no zinamimbira kwambiri Mulungu kufika kuti no anawachosa ndithu a Israeli. Fana amapanga mafano opsa, amatenga ana awo kwayika mu moto. Ndipo ife imene Mulungu zinamuyipira kwambiri, ndipo anawachosa ndithu mafuko 10 osewa nongosala nyumba ya Yuda kuti no Levi, Yuda ndi Benjamin. Ndiye chochitika nchani 2 Mafumu 17 verse 23 mpaka 24. Mpaka Yehova adachosa Israeli pamaso pake, monga adanena mwa dzanja la mtumiki ake onse aneneri. Momwemo Israeli anachosedwa m'dziko lakuma nawo kwa Asuri mpaka lero lino. Ndipo mfumu ya Asuri anabwera nawo anthu ochokera ku Babuloni ndi ku Kuta ndi ku Ava ndi ku Hamati ndi ku Safaravaimu, nawakhalitsa midzi ya Samaria malo mwana a Israeli, nakhala iwo eni a Samaria. Ndiye tikaona kuti malo amene mafuko 10 amalakhalako amatchedwatu Samaria. Muona menepe ndi Asuri kapena kuti ma Assyrians. Asuri anabwera kuzatenga ana a Israeli mafuko 10 kuwatenga kupitira nawo ku ukapolo. Anasoweratu mpaka lero sizali mafuko 10 ali kutiko, anasowa. Ndipo malo mwake anatenga anthu achikunja ambirimbiri ndikuyaka malo ati amenewo. Na anthu achikunja amenewo ndi amene anazatchedano a Samaria. Kuona nkhani chimene kukhalira ichitika nchani 2 Mafumu 17 verse 27 ifunaona kunena kuti no pamene mfumu ya Asuri analamulira kuti mukane naye komweko wina wa ansembe munawachosa, nakakhala komweko akawalangize mu makhalidwe a Mulungu wa dzikoli. Ndipo amitundu awa anaopa Yehova, anatumikira mafano awo osema ana awo omwe ndi zidzukulu zawo zomwe, monga anachita makolo awo iwo achita mpaka lero lino. So zinachitika nsena no mikango atinamba kudya anthu amenewa.
aku Samaria anthu amitundu amene ndi mikango itafika kwadya anthu aja anachita mantha ndi mfumu ya Asuri inatoke tatengani wansembe aphunzitsa anthu za Mulungu wa malo amene ndi ataphunzitsa za Yehova ndi anthu amene amamopa Mulungu komabe amachita mafano osati masewera koma amamopa Mulungu anangotenga Mulungu atino ndi mmodzi wamkulu kwambiri koma amachita chani mafano awo ndi anthu amene anatchera ndani Asiriya amene amatenga chipembedzo choona ndi chisiyakaniza ndi mafano ndiye pachifukwa chimene mutaona chifukwa chake Aisraeli ndi Asamaria amadana kwambiri ndi anthu amene amakhazika mitundu yonse inabwera kumene kuye machita ndi Asamaria chifukwa amakhala kuti ku Samaria zili ngati mene alira Amalawi timatcha kuti ndi Amalawi chifukwa timakhala kuti Malawi. So ndithu mbiri ya ana a Israeli ndi Asamaria ndi imeneyo imene ndithu anali kukokana chifukwa tino Aisraeli amadana nazo tino mtundu wachikunja umene unalowa m'malo mwa azibale awo. Yohane 4:19-20 audiyo mkazi ananena ndi iye Ambuye ndizindikira kuti muli mneneri makolo athu anayambira mphiri ili ndipo inu munena kuti mu Yerusalemu muli malo oyenera kulambira anthu. Mwanjira tiona kuno ulosi umene pamene mkazi akufotokoza zimenezi tiona Yesu anampasa ulosi. Mkazi akuti no tikupe ife timapeza mphiri ili pachisalera Asamaria amapasakaniza milungu yawo ndi pamodzi ndi Yehova pamene Aisraeli amapembedza ndani Mulungu Yehova yekha ndi Aisraeli amapembedza kukachisi pamene Samaria amapembedza kuti kuphiri ndi mkazi akumfunsa kuti no tizipemphera mgulu ili kapena zingati lero pano pa anthu amakhala ndithu chikhumbo kumene mpingo ona nduti ndikuku kapena kumasakasaka ndawo yani Yohane 4:2-3 inu munayambira chimene simuchidziwa ife tinayambira chimene tichidziwa pakuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. Mwanjira ina Ayuda ndi amene amapembedza pa nthawi imeneyi chimene akuchidziwa pamene Asamaria samapembedza imene autani achiza. Mwanjira ina kumudziwa Mulungu ndi cha chipulumutso kumudziwa Mulungu ndi kumpembedza iye ndi chipulumutso nkolesa akuna kuti no chipulumutso chichokera kwa kwa Ayuda. Mwanjira ina nthawi amanati akamukhulupirira one true God kamukhulupirira Trinity zopanda ntchito iyayi Yesu akuti no musikwandani kwa Ayuda ifera kudziwa iye amene akuti akupembedza koma Yesu sanalekezere pompo akuna kuti no koma ikudza nthawi ndipo tsopano ilipo imene olambira oona adzalambira Atate mu uzimu ndi m'choonadi pakuti Atate afuna oterewa akhale olambira ake. Mwanjira ina Mulungu samangofuna akagulukapo kapena akagulukapo koma amafuna kuti anthu amulambire iye mu uzimu ndi choonadi. Mwanjira ina mu uzimu ndi kama ndi moyo anthu amafunika akhale ndi moyo wapaderadera pamene akupembedza Mulungu tiona moyo umene unali wotani komanso amafuna amulambire mu choonadi. Tikamakamba za toyika ndikakhala ndi katoyi kaja sikenikeniya katakhala ndi magrasi matala afolo kumano si galimoto eneni imafanana ndi toyi mono chenichenicho ndi chimene akuti choonadi pamene toyi ndi chifaniziro. Mwanjira ina kukhala mu gulu ndi gululo zonse zinayi zifaniziro chabe panayi choonadi chenicheni chimene Mulungu amafuna anthu amene akumpanga approach iye asamalimbikire tili mgululi yayi tili mguliro tili mpingo ayi tili mpingo kanenenena kuti no amafunika azindikire choonadi. Tiye tionenepo chifukwa chani Yohane 4:24 Mulungu ndiye mzimu ndipo mulambira iye ayenera kumulambira mu uzimu ndi m'choonadi. Tikamakamba za Mulungu mzimu tikaonanso pamene pawana kuti chapter 15 autiza inu ndi ine tizapomsa tizakhasi ndi matupi achani auzimu. So Mulungu ndithu timomona aine matupi achani auzimu koma Mulungu amene amapezeka pena kusuzira mwanyani mwa mzimu wake. So Mulungu ali thupi la uzimu komanso apezeka pena kusuzira mwanyani mwa mzimu wake. Tiyendo pamenepa mwachitidwe chapter 3:22 ndi 23 audiani Mose anati Mbuye Mulungu adzakusirani inu neneri mwa abale anu ngati ine mudzamvera iye mzinthu zilizonse akakulankhula nanu ndipo kudzali kuti wamoyo aliyense wosamvera neneri ameneyo adzasakizidwa onse mwa anthu. Mwanjira ina Mose anayamba kuyamba zoto iyeyo ndiye ndani ndiye neneri. Tikamaona kuti Deuteronomy anafotokoza ulosi umeneyo ndiye samanano Mulungu aukitsa neneri wina monga ngati ndani monga ngati iyeyo amene aliyense afunika zatani adzamvere monga ngati Mose anali neneri wa chipangano chatsopano neneri amene akhala neneri wa chipangano chani pepani mati monga Mose anali neneri wa chipangano chakale neneri amene amafunika azakhale neneri wa chipangano chani chatsopano. Tiona kuti no nkhani imene inali yapaderadera Mose ndithu anayala kufotokozera nkhani imeneyi kukamba za neneri ameneyi. So tionene pamenepo kuti no olambira mu choonadi anali atiwo chinachitika chani nthawi ya Mose. Numeri chapter 11:16-17 akuti nyani
Ndipo Yehova anati kwa Mose, undisonkhanisire amuna 70 mwa akulu a Israeli amene uwadziwa kuti ndiwo akulu a anthu ndi akapitawo awo, nubwere nawo ku chihema chokomanako kuti akayime pamodzi ndi iwe. Pamenepo ndidzatsika ndi kulankhula nawe komweko, ndipo ndidzatengako mzimu kuti pa iwe ndi kuyika pa iwo. Adzakuthandiza kusenza katundu wa anthu awa kuti usasenze wekha. Mwanjinena Mulungu awuza Mose, tabwera utenge anthu. Ukatenga anthu abwere pa tent chihema, ndi anthu amene anditi apanga nditenga mzimu umene uli pa iwe ndikuyikaso pa ndani? Pa iwo. Mwanjinena cholemesa chimene umasenza iwe usachisenze wekha. Mwanjinena zimene Mose amachita chifanizo mwa Mulungu naye pa iye. Mulungu atakusankha anthu ena kuti amuthandize Mose kuti akagwire ntchito imodzi imene. Ndiye tunawenepa Yohane 1:17 chifukwa chilamulo chinapasidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Mwanjinena tikamakamba za chilamulo tikamba za zifanizo zimene zinayimo nthawi ya Mose. Chinense chimene chinachitika nthawi ya Mose chinali chifanizo. Okay? Ndati choonadi chake chimene chimayimirira ndi chifanizo zikubwera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Zoonadi zake ndi ziyani? Ndi chisomo komanso ndi choonadi. Mwanjinena choonadi ndi reality yake ya zinthu zimene zimakambidwa zija zikufunika zakhazikitsa mwanani mwa Mose, mwa Yesu Khristu. Ndipo tikuona Mulungu amafuna anthu opembedza mu mzimu ndi anthu choonadi. Mwanjinena pamene tikupembedza Mulungu ona yekhayo tikufuna tizere mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Fadi Yesu Khristu ndiye chani? Choonadi. Ukunali kachisi Yesu Khristu anazana kwasana kachisi masiku atatu ndani ni mangaza. Mwanjinena kachisi uja amayimira thupi la ndani? La Yesu Khristu. Tiona nawo kuno ukunali wansembe amatumikira, komano Yesu Khristu ndiye amene akutumikira ukachisi wakuti wakumwamba. Tiona pamene zinthu zambiri zimene zimachitika chimene kale zinali ndithu za chilamulo, zinali zifanizo. Mwana Yesu Khristu ndiye weniweni. Mose anali ndithu ngati mneneri amene amalumikiza Mulungu ndi ana Israeli. Mulungu amamuza Mose, Mose amamuza anthu ana Israeli. Koma tikaona pa Hebrew chapter 1:1 mpaka na 2 ndi 3, Bible kuti no kale Mulungu anayankhula kudzera mwa aneneri, koma pano akuyankhula kudzera mwa mwana wake. Soma njira ina mene lili Mose imene ali ndani? Yesu Khristu. Cheni chili mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Machitidwe chapter 2:35-26 ajani, inu ndino ana aneneri ndi apanganolo. Mulungu anapangana ndi makolo anu ndi kunena kwa Abrahamu, ndipo mu mbewu yako mafuko onse a dziko adzadalitsidwa. Kuyambira ndi inu Mulungu ataukitsa mwana wake anamutuma kukudalitsani inu ndi kukubwezani yense kuzepa zake. So tikuona amene paona tino polalika uthenga amenewo Petro akutha kuvomeza ona tino amene uja amene amakambidwa uja kuti azabwera amene ali mneneri watsopano. Timawerenga Machitidwe chapter 3 ndi nani? Ndi Yesu Khristu. Mwanjira ina Yesu Khristu ndi munthu amene amalonjeza kuti azabwera ngati ndani? Mneneri amene azayambise kuti anthu azipembedza mzimu ndi chani? Muchoonadi. Roma 1:20 akuti chani? Pakuti chilengedwere dziko lapansi zaoneka bwino zosaoneka zake ndizo mphamvu yake yosatha ndi Mulungu wake, popeza zazindikirika ndi zinthu zolengedwa kuti iwo adzakhale opanda mawu akuyiringula. Tikamakamba za Godhead, mauti Godhead mchizungu mchicha akutsandauzidwa kuti umulungu. Mano even mchizungumo umulungu Godhead just means divinity. Mano chicha umulungu uthandaza yani? Uthandauzidwa kuti ndi Godhead. So tikamaka za umulungu, Atate ali ndi umulungu. So apapa Atate analenga zonse kudzera mwa mwana wake. So izi zimaonesa mphamvu ya umulungu chilengedwe chonse chimaonesa mphamvu ya umulungu. Ndiye tikuona pamenepa Akolose 1:19 pakuti udakondweretsa Atate kuti chidzalo chonse chikhale mwa iye. Colossians 2:9 akuti no pakuti mwa iye mukhala chidzalo chonse cha umulungu thupi. Mwa Yesu Khristu ali ndi chidzalo chonse cha umulungu thupi. Mwachitana ndi Atate amene chinakondweretsa. Ndi Yesu Khristu akhale ndi chidzalo chonse cha umulungu. Mwachitana tikamakamba za Yesu Khristu, Yesu Khristu ali ndi umulungu wonse. Fanya zinakondweretsa Mulungu. Tikuonanso Kolose chapter 2:9 akuti pakuti mwa iye chidzalo chonse cha umulungu chikhala mwa maonekedwe athupi. So tiona naku no New English Translation mene taika nchichiwa ifuti kuzanso chimodzimodzi. So
ichi nchinthu chachikulu chimene tikuchiona. Yohane 1:16-17 akuti chifukwa chake kudzala kwake tinalandira ife tonse chisomo chosenthana ndi chisomo. Mukuona pamenepa. So kudzera mwa Yesu Khristu kudzala kwake paja amati chanu kuku kwa Kolose, pakuti mwa iye munakhala chidzalo cha umulungu wosenthuka. Nde pamene timaona Yesu Khristu tikuona utunthu wonse wachani wa umulungu. Chisomo ndicho nadi chikubwera kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Zifanizo zikupita Machitidwe chapter 2:16 akuti chani? Monga Mulungu anatenga mzimu umene uli pandani pa Mose ndikuyika pandani pa ana a Israeli, kuti no zolemesa zimene Mose amazisenza asazisenze yekha, azikwanisanso ntchito chofanana ndi Mose azichita pandani anthu amenewa amene atakhalira ndi mzimu umene Mulungu atatenga pa Mose kuyika pa iwo. Machitidwe chapter 2:16-18 akuti chani? Yesu Khristu wadani? Wauka, wagonjetsa tchimo, wapanga moyo wangwiro, wakweranso kuti ali kumwamba pa nthawi iyi. Ndiye Machitidwe chapter 2:16-18 akuti chani? Komatu ichi ndi chimene chinanenedwa ndi mneneri Yoweli, ndipo kudzali masiku otsiriza anena Mulungu, ndidzathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse, ndipo ana anu aamuna ndi akazi adzanenera ndipo anyamata anu adzaona masomphenya, ndi akulu anu adzalota maloto, ndiponso pa akapolo anga ndi pa adzakazi anga masiku awa ndidzathira cha mzimu wanga ndipo adzanenera. Mwanjira Mulungu ndi amene akufotokozera kuti iye adzathira cha mzimu wake. Mwanjira mzimu ndi wandani? Ndi wa Mulungu mwini. So mzimu umene adzawuthira pandani? Pa anthu onse. Tisalaona kuti Mulungu ndi amene anachotsa mzimu pa Mose kuyika pandani? Pa anthu amenewa. Kodi ichi ndimechi chinakwanisa kuona Machitidwe chapter 2:32-33 akuti chani? Yesu amene Mulungu anamuukitsa, za ichi tili mboni ife tonse. So pa nthawi imeneyi Yesu Khristu amene kuti waukitsidwa ali kutiko? Ali kumwamba. Ndi akupitiriza ona kuti chichitika nchani Yesu Khristu kumwamba? Potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anatsanula ichi chimene inu mupenya ndimupa. Yesu Khristu anagonjetsa tchimo, anakhala ndi moyo wachiyero, anali ndithu moyo woyamba wa munthu umene unayanjana ndi Mulungu, moyo umene munalibe kutchimo, moyo umene unali mwa iye yekha basi. Kufanana ndi munthu, moyo unali mwa iye yekha basi. Chichitika nchani? Yesu amene akukwera kuti kumwamba. Pamene akukwera kumwamba chichitika nchani? Chichitika chinano Atate akumuzunza Yesu Khristu ndi Mzimu Woyera. Pamene akumuzunza Yesu Khristu akusanulira chimene chipandani pa ifeyo. Mwanjira ina tikukhala ndi moyo umene unali mwandani? Mwa Yesu Khristu. Moyo wangwiro umene moyo osatha umene unapangidwa mwa Yesu Khristu ukupezeka mwandani? Mwa ifeyo. Mozumuzi kamene ali Mose kuti no Mose anali mneneri, anamuzunza iye ndipo akutenga kuzunza kuyika pa enawo. Chichitika nchani? Iwo akutha kusenza zolemesa za Mose. Ife tikukhala ndi moyo umene mwandani? Mwa Yesu Khristu. So tikamalandira Mzimu Woyera tikulandira ndithu kupezeka konse kwa Atate, omnipresence of the Father, komanso kupezeka kwa Mwana ndi moyo wosatha umenewo kuyambira pa Pentecost. Ichi nchinthu chachikulu chimene ndithu tikulandira. Galatia 4:4-6 ajani? Koma pokwanirira nthawi Mulungu anatuma mwana wake wobadwa ndi mkazi, wobadwa akumvera lamulo, kuti akawombole iwo akumvera lamulo, kuti ife tikalandire mwana. So mwanjira ina Yesu Khristu amene anabwera kuti no abade nthawi imeneyi, abade mu nthawi ya zifanizo, abade pansi pa lamulo. Koma ndichitika nchani? Ndipo popeza muli ana, Mulungu anatumiza Mzimu wa mwana wake alowe mitima yathu, ofula Aba Atate. Mwanjira ina pa Pentecost pamene Yesu chakuzozedwa, Mulungu atumiza Mzimu wa mwana wake. Iwe nditi kufula Aba ndani? Atate. So tamba kulandira Mzimu wa mwana. Mwanjira ina tento ndone pa Hebrew chapter 12:18-20 kuti pakuti simunayandikira phiri lokhudzika ndi kupsa moto ndi pakuda ndi mdima ndi namondwe ndi mawu alipenga ndi manenedwe amawu, manenedwe amene iwo adamvawo anapempha kuti asawonjezerepo mawu, pakuti sanakhoza kulola cholamulidwacho, ingakhale nyama ikakhudza phirilo idzaponyera miyala. Ndipo maonekedwe anali opsa otere kuti Mose anati ndiopatu ndi kuthuthumira. Mwanjira ina ati sitikulandira phiri la Sinai. Okay? Zimene zinachika pa Sinai anthu ndithu anali ndi mantha, anthu anaopa kuti mene zili chonchimo ndi mantha.
Mose tapita kukayankhula ndi Mulungu. Ma ifenso tikufuna tani tikhale ndikuyankhulana. Mwachitene anthu amene ali ndi ubale wa second hand amazera mwa Mose mwa munthu wina yochitika njani koma kuti tikuyandika kuti verse 22 mpaka 23 Aheberi 12 akuti no komatu mwayandikira kuphiri la Ziyoni kumudzi wa Mulungu wamoyo Yerusalemu wakumwamba ndi kwa unyinji wochuluka wa angelo ndi kwa msonkhano wa onse ndi mpingo wa obada woyamba olembedwa mwamba ndi kwa Mulungu woweruza wa onse ndi kwa mizimu ya olungama oyesera angwiro. Mwachitena pamene tikupemphereni ndine tikupita ku Yerusalemu wakuti wakumwamba pakale timatani timafunika tizipita ku Yerusalemu kangati katatu pachako kumati pa nthawi inoyo tikutha kukwera mwamba mwa chikhulupiriro kufika ku Yerusalemu wakutiko wakumwamba kumene kuli ndani unyinji wa angelo komanso ndi ku mudzi wa Mulungu wamoyo. So ifeyo maso athu tikupita tili pandani pa Mulungu tikuonano zenizeni tikuonano zoonadi zenizeni ndakutuza ife kuti yani ifeyo tikusonkhana pamodzi ndi kwa mizimu ya olungama oyesera angwiro. Kodi awamba za mizimu ya olungama tiye tione menepo ana Kolosai 6:17 akuti yani koma iye wophatikana ndi Ambuye ali mzimu umodzi. Tikamangamba kuphatikana tikatenga mitingo iwiri kuyikwatisa timapanga mtengo umodzi. Tikatenga zisulo ziwiri kuzotcherera pamanga chisulo chimodzi. Tikatenga ndithu nsalu ziwiri kuzisokerera pamanga nsalu imodzi. Tikatenga miyoyo iwiri mzimu wa Mulungu ndi wa munthu kuyika pamodzi makhala moyo ngati umodzi. Chimene Mulungu amafuna apange pa Pentecost. Yesu Khristu akugonjetsa tchimo koma inuyo ndine tinabada mu tchimo. Chichitika njani akutenga moyo umene ule mwa Yesu Khristu ndikuti pasa ife pa Pentecost. Chichitika njani pa Pentecost tikalandira mzimu tikalandira moyo wa ndani moyo osatha umene unapangira pa Calvary umene uli available kwa ndani kwa inu ndine. So pamene taphatikana ndi Ambuye tili mzimu umodzi ndi ndani ndi Ambuye. Tentonene pamenepa Agalatia 4:24 mpaka 26 tuno pakuti akaziwa ali mapangano awiri mmodzi wa kuphiri la Sinai akubala ukapolo ndiye Hagara koma Hagara ndiye phiri la Sinai mu Arabiayo nafanana ndi Yerusalemu atsopano pakuti ali wa ukapolo pamodzi ndi ana ake koma Yerusalemu wakumwamba uli wa ufulu ndi wa mayi wathu. So tona kuno ifeyo sitikuyang'ananso ku Yerusalemu wa ku Israeli tikangana Yerusalemu wakuti wakumwamba tikangana mpangano latsopano limene sitikuzera mwa Mose koma tikuzera mwa ndani mwa Yesu Khristu. Cheni icho tachipeza tikulandira moyo watsopano moyo umene uli wangwiro. Tikuona nawo kuti no khaidweni langwiro likupasidwa kwa ife mu moyo umenewo. Aheberi 2 tuna menepa verse 13 akuti yani ndiponso ndidzamtama iye ndiponso taonani ine ndi ana amene Mulungu andipasa. Mwanjinena Yesu Khristu akusanduka Adamu achiwiri akusanduka Atate watsopano. Adamu woyambayo anatipangisa ife tilowe mu tchimo. Adamu woyambayo anali ndithu ndi zofooka zake. Adamu woyambayo watipasa ife umunthu wofuka. Mano Adamu wachiwiri amene Yesu Khristu anagonjetsa Adamu wachiwiriyo ndi amene ali ndi moyo osatha. Mulungu akutiza ife tichoke uku tibwere uku mwachikhulupiriro. Moyo usingausinthi singaugonjetse tingochoka kuti tibwere uku tilandire moyo osatha mwa Yesu Khristu. Ndiye tonse amene tikulandira moyo kuzera mwa Yesu Khristu tikutchedwa ana ake. Mwanjinena Yesaya 9:6 ikutiza ife choonadi chenicheni nati Yesu Khristu ndithu ndi Atate osatha ndi Atate kwa ifeyo amene tikupulumutsidwa. 2 Petro 1:3 akuti yani popeza mphamvu ya Mulungu wake idatipasa ife zonse zapamoyo ndi chipembedzo mwa chidziwitso cha iye amene adatirana ife ndi ulemerero ndi ukoma wake yekha. Verse 4 mwa ichi adatipasa malonjezano a mtengo wake ndi akulu ndithu kuti mwa ichi muzakhale woyanjana nawo umulungu wake mutapulumuka ku chivundi chili pa dziko lapansi mchilakolako. So tionana kuti no pa Pentecost kuonana kuti no chimene chinachitika ndi chachikulu kwambiri. Pa Pentecost Yesu Khristu akuzozedwa wapanga moyo ogonjetsa. Pamene akuzozedwa akupasanso ife mzimu wake mzimu umene uli moyo wa Mulungu mmene mupezeka moyo wa Yesu Khristu mupezeka kwa Atate. Pamene tikuchita chimene chati tikuchita nawo akupasa mphamvu yakachani ya Mulungu. Ndiye awa ndi malonjezano aakulu kuti tikayanjana nawo mphamvu yake ya Mulungu imene tikayanjana nawo ndi umulungu wake umene uli mzimu wake moyo wake ifeyo titagonjetsa china chilichonse. So tionana kuti munthu akabadwanso patsopano ali ndi moyo watsopano. Mane chimene chimatsalira ndi malingaliro ake
malingaliro ake amafunika kuti azifanana, azisinthika kuzera mu moyo umene uli mwa iye. Koma chikuyamba chimene chitipulumutsa ndi moyo choyambirira. Kenako malingaliro a munthu autani akukhwima. Mafuna atipereke chitsanzo chiti ngati mwana akabadwa amazinyerera, amazibibira, amazibisira, amangulira, sakhalanso ngati ndani munthu iye. Koma moyo ulipo, chofunika kwambiri moyo chani ulipo. Na ngati moyo ulipo pali ndithu mwayo chino mwana amene athanza kula. So tingamakamba chinthu ichichi ino ndini tini moyo. Tabada somaso pano lerolo ndipeza kuti zinthu zambe sitikuziziwa, zinambe sitikuzimvetsetsa, koma pali mwayi ngati pali moyo umenewu. Ngati tipitira mwa chikhulupiriro ndikupitirira kumuyang'anisisa tisinthika choka kulemerero kupita kulemerero ina tukamba zakhalidwe. Koma moyo ndimene ufunika kwambiri. Moyo ukakhalapo khalidwe mutima akhala kusinthika choka kulemerero kupita chani kulemerero ina monga mwakaliole pamene tikupenyesesa ulemerero andani wa Ambuye. Yeti kuona pamene pa Nyumeri chapter 11 verse 25-26 kati chani ndipo Yehova anatsika mu mtambo nanena naye, nditengako mzimu uli pa iwe nuika pa akulu makumi asanu ndi awiri. Ndipo kunali kuti pokhala mzimu pa iwowa ananenera, koma osabwerezanso. Koma amuna awiri anatsalira mchigono, dzina la wina ndiye Elidadi, dzina la nzake ndiye Medadi. Ndipo mzimu unakhala pa iwo ndiwo mwawitanidwa awo, koma sanatuluka ku chihema. Ndipo ananenera mchigono. Mwachinena panali anthu amene anali mu kampu, ndipo anayitanira kuti apite ku chihema mu tenti imeneyi wakayime pasogolo kuti alandire mzimu umenewu. Koma anthu anali mu kampu, ndipo anayamba kunenera kuti mu gulu la anthu aja mu kampu muja ndi chinachitika njani. Ndipo nathamanga anyamata nawuza Mose nati, Elidadi ndi Medadi ali kunenera mchigono, ndipo Yoswa mwana wa Nuni mtumiki wa Mose kuyambira ubwana wake anayankha nati, Mose mfumu yanga aletseni. Koma Mose anati kwa iye, kodi uchita nsanja nawo chifukwa cha ine? Mwezi anthu onse a Yehova atakhala aneneri, mwezi Yehova atayikira mzimu wake. So mwachinena chinayi chinthu chimene Mulungu amayang'anisira kwambiri. Tiona tikamwana maphunziro amene atona kuno pambira nthawi za nthawi pamene Yesu Khristu anabadwa, Atate anamuzoza iye ndi mzimu wake. Okay? Yesu Khristu analenga zonse. Pade aliso ndi moyo wa Mulungu. Lero na zolengedwa zonse tikamwananso Ezekiel chapter 28 verse 18 ndionano Lucifer anayipha malaika opatulika. Tikamakamba zedu ndine 1 Corinthians 3:16 ndifika chiswa zimwera. Zolengedwa zonse ndithu ndakachisa mzimu wake ndani wa Mulungu. Okay? So kaperekera mzimu era kamachitika kuna no pali Yesu Khristu anazoda ndi mzimu wa Mulungu. Yesu ndi amene amatsanulira mzimu pa ino ndi ine. So ni mzimu umodzi okhawo. Mzimu wa Atate ndi wa Mwana. Tikanda mzimu tikulandira Atate ndi Mwana. So kuchipangano chakale chonse mzimu umene unali ulipo. Okay? Koma ono pa Pentecost chikusintha nchakuti Yesu Khristu wabwera uzakhala ngati munthu wagonjesa. Okay? So muchipangano chakale anthu osamalandira mzimu wa Mulungu ndipo amatha kukhala ndi chiyero. Okay? Right? Ndiye pa Pentecost Yesu Khristu anaphunzira imene Yesu Khristu pamene anabwera uzakhala ndithu ndi moyo wogonjesa chichitika nchani. Chichitika nchina kuti no pa Pentecost pamene baba Atate akumuzunzanso. Ndipo Yesu anafotokoza pa Yohanes 17 verse 5 kuti mundipase ulemerero amene ndali nawo dziko lino sanakhazikitsidwe. Mwachinena Yesu Khristu anali ndi ulemerero, anali ndi kudzoza kumeneko. Ndiye pa Pentecost inachitikanso ndithu anamuzoza. Atangozoza Yesu Khristu chitika nchani kwapereka mzimu kanasintha chifukwa nakuti pa nthawi ndi kuti mzimu era ukamabwera kwa ife ubwera ndi kupezeka kwa Atate. Right? Koma osati kupezeka kwa Atate komanso ndi moyo wawo munthu wogonjesawo. Moyo umene ndi moyo osatha upereka kwa ndani kwa inu ndine. Zimene zachitika pa Pentecost. Ndiye ichi nayi chimene Mulungu amafunisisa kwambiri kothera kufika kuti anamuzanso ndani yoyere mumasomphenya. So tikaona pamene pa Matthew 16 verse 2 chapter 2 verse 16-18 pamene akuti fotokozera ife zimene kuti Mulungu azasanula cha mzimu wake ndipo anthu azaona maloto, anthu azanenera. Ichi chimene Mulungu amafunisisa kuti akatipulumutse inu ndine amene titakhale ndithu anthu opembedza mu mzimu ndi choonadi. Tikupembedza chifukwa tili ndi mzimu wake, tili ndi moyo wake wa Mulungu, komanso tili ndi choonadi chimene ali Yesu Khristu. Tikumvetsa chimene tili, tikumvetsa kuti Mulungu akufuna chani pa moyo wathu. Kupembedza mu mzimu ndi choonadi. Iyo ndiyo inali phunziro lathu. Tikupempha kuti ndithu mumulole Yesu Khristu akhale ndithu mpulumutsi wanu. Mubadwenso mwatsopano
kuti mukabade mu moyo umenewo umene Yesu Khristu watipasa wa ife, kuti iye akakhale mtatu wosatha moyo wanu. Kuthokozani, pange subscribe, pange like page imeneyi. Mungaudaliseni. Amen.